Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão apela ba joven sira atu hadomi ambiente, liuliu labele estraga jardín sira iha Dili laran. Xanana hato'o mensajen ida-ne'e ba jornalista sira hafoin reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 9 fulan Jullu, tinan 2025. Xanana hato'o asuntu ne'e tanba joven balun la hatene hadomi ambiente, hodi tesi ai-horis sira ne'ebé governu kuda iha jardín sira, inklui tesi fiu eletrisidade iha área Comoro. Xefe Governu mós husu ba joven sira atu hadomi rai doben Timor-Leste, labele estraga nasaun, liuliu jardín sira, inklui fasilidade sira ne'ebé monta iha laran tenke kuidadu. Kapás tebes. Iha ai-mutin, iha ai sira kuda iha jardín ai-mutin ne'e sei tahu ona. Imi bá hasai, hodi la'ós de'it ha'u mak haruka, imi bá hasai tiha, imi tau ba joven sira, maluk sira, hadomi uitoan imi-nia rai bá. Abriu. Ha'u tenke bá hadi'a. Agora ha'u sai ne'e atu bá hadi'a. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.